Ngamhutsaho, wambiye mna roho waho helinu. Pvanu tsi ukana mimi ntsina za humdjibu. Pvanu tsi ukana mimi ndjadjudjuwa humdeya hama de namna ndeyao. Pvanu tsi ukana mimi ndjadjudjuwa humtrafunya hama de namna yantrafunyao. Pvanu tsi ukana mimi ntsina zo umwamba. Sha, imana ntsu udjibu, ntsu uréagisse, ntsu humdeya hama de namna yandeyao, ngurongoze roho, ntsu humbunguwa hama de namna nibunguwao, ntsu humpwasha hama de namna nipwashea, yanipwasheo. Bali ye malezi naninkiwa, yao tsi ndawo yaninkiwa. Bali ye yanlela, wo tsi de yamlela. Bali ye malezi mbaba hangu na mdzadze hangu waninka, yao tsi de malezi mbaba he na mdzadze he wamninka. Bali mi ambassadeur hosoni mwa mbaba hangu na mdzadze hangu. Mimi ngamreprésente malezi mbaba hangu na mdzadze hangu waninka. Pvahe yeye ngureprésente ye malezi mbaba he na mdzadze he wamninka. Halafu mimi ye malezi mbaba hangu na mdzadze hangu waninka, kana uniruhusu ndo hima nemdeya, no mbunguwa, no mpwasheo, no mtsoza adabu, no mwaibisha. Yeye malezi mbaba he na mdzadze he wamnika, ye nguono ukana ngamruhusu yafanye ndrongo hama ndizo, yapvo yeye ngena e liberté yahahe, mimi pvangu ngamina liberté yahangu. Ngamwandzo wanadamu waone ye tafauti baina yahe malezi mbaba hangu na mdzadze hangu waninka, na ne malezi mbaba he na mdzadze he wamninka. Mama hangu na mbaba hangu wanambia ukana, mdru kadona mdjufu mufu wobwe, wenda wahima bwa dufu wabwe hama ndaye. Bapvo, wandru kwana ka uparo wone tafauti yahaho naye. Rantsi wanadamu waone tafauti yahanyu baina hanyu waili. Tafsiri ya ukana mdru kaono mdru nguhudeyo, nguhubunguwo, nguhupwesheo, nguhulahuwo, nguhupo magozi, pvawenda wahima pvwa wadofanya zindrongo zila hama ndaye, we mdeya, we mlahuwa, we mdeya mama. Bapvo, kapvatsi tafauti yahaho naye. Kapvatsi soma hata, kana doktora hata, kana mtukufu hata. Kapvatsi hata tafauti, haina udjuwa ngwahula haja, ngutsodjuwa amba wandru wanu waili, wo kwana malezi. Wandru wanu waili, wo kwana adabu. Wandru wanu waili, wo watsovu adabu. Wandru wanu waili kwadjalelwa. Apvo nge, ngamrontsi wanadamu waone tafauti yahatru so waili. Ngamwandzo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaone ye tafauti yahe malezi mbaba hangu na mdzadze hangu waninka, na ne malezi mbaba he na mdzadze he wamninka. Yo de mana bo mna roho wahangu nimwandzao, ntso utsaha nréagisse, wala ntsina ka uparo réagisse, ngani mrontsizo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo de mwenye zilipvwa, ikao yeka dhulumu shiumbe shahahe. Marahaba bo mna roho hangu, ngamhandzo, daria, daria, ba pvanu, ngaritumao ye mbepvo. Daria, ba pvanu, haina wambilwa ye roho yahutabisha, izo adjiri na mariziki Mnyezi Mungu yahuyeshiyao, yadjo hunika iho rendao, iho rendao.